Shalbrumno hasni kirin amse togo hodani Siklarokno Kephek Manui bai Hakchal ke tonina bagwi juda motharok bwskango agogwi thwngmung Bataimung rok songsawi tongo abo haikeno chasalo simna katachora amseyo kaisa cricket Bataimung bo Songchajakha aro manjaka ADC habuni borom gwnang M Suhel Deborma manjaka MDC borom gwnang Runiel Deborma manjaka Kajam Himile borom gwnang Bishoketu Deborma khobui kubuni adong rok asalo jati kathal musungwi panda jengseurika majangnai adong rok Simna Assembly Presidents in Bisingo or Kaisa cricket tournament organized Kajigi Tongo. Tini Puila Kela Eva Puila Inaugurational Day or inauguration Kaitini Sini TK Honorable EM Sini Borom Ganangsar Suel de Burma Tai Sini Oam Sani Sini XMLA Sini Borom Ganangsar Bishiketu de Burma Tai Sini O KCC tournament organized Kajigi Tongo or any Sini Presidents Hap Tongo Borom Ganang University de Burma Haikino Sing Tini O जे क्रिकेट टूर्नामेंट चेंगसाई रखा अमुनी तीनी निसिमी लगातार मैच चली थाने और क्रिकेट मैच सालबसुक चली थाने सालबसुक अमो कमिटी सायमाने दे फाइनल मैच शेड्यूल बररे नहीं जनवरी मास बिसिंग नंग थांनाय फाइनल मैच आसा खायो आपलोते कटरमा के खायना नै थाइसिं प्रेसिडेंट साबो अब के क्लब नि थेका खेला दुला रजागितो Boni kaise committee area committee no organize khai tong main inke o cricket tournament ni bisingti am chayo je samung sitra ba je o bimar hamya o drugs ni ti omni yak ka runa bagi Siklarokno lama ka hamotuna bagi mane bongno tebo mane sakharna bagi hat hansruna bagi ba interest tebo khela dulao tebo haike borok je Siklarok tebo saka kana bagi khela dulani bisingti interested nani bagi o bagina o cricket tournament khaijaka haikino ang bongno onek hambaya foro tini invitation roma bagi haikino bongni o cricket tournament bo kaham kurangke paitu discipline bai paitu omsum joto media rama belakena hambai ini chengchini kata chora chimna constituency bising khobjak chini orni chini adong Faroksa, Chini Warriors, Chini Bubagrano, Hamzagi Samklai Tongnai, Chini Amsani, Chini Bormonang Onimes de Burma, Te Chini Jotoni Amsani Kazuksa, Chini Amsanino, Chini Joton Lukuno one six Samklai Tongo, Chini XMLA, Bormonang Bishukitu de Burma, Te Tongo Chini Yod Icon, Chini White Team Chini State Honorable President chini borongona MDC borongona Runiel Deborma chini phai sokwaja te joto chini social activist te chini thumuna hamjagi tona joto chini sikla chalera joto lukrok tini phai sokwaja ojago tini puila KCC je cricket je thumungni chekmani panda o panda o chini joto palkhai tini obo chengiri jakha te obon harmung chini amchayo chini sikla chalera drugs ni Charlie boy borong sakham khakam tong khalam kam sotonan bagi chini borong ni je initiative namani aban bagi borong belakena hambai le chini jota adong sono kharcha belakena hambai mario tini ojara o tini chini lukurong ya pharman bagi